Halo, saya Peggy Dwi Martika. Saya seorang perawat terampil di RSUD Tipede Tanjung Tebat Kabupaten Lahat. Tahukah Anda? Kebiasaan menutup mulut dengan tangan saat batuk justru berisiko menyebarkan kuman ke berbagai benda yang kita sentuh, seperti gagang pintu atau ponsel. Teman-teman tahu tidak etika batuk yang benar? Tidak tahu kan? Sini Peggy kasih tahu ya. Langkah pertama etika batuk adalah selalu gunakan tisu atau masker saat batuk. Jangan lupa segera buang tisunya ke tempat sampah ya. Selanjutnya, masukkan bekas tisu atau masker ke dalam tempat sampah untuk kategori medis. Kalau tidak ada tisu, tenang, gunakan lengan baju bagian dalam Anda. Ini jauh lebih aman untuk mencegah penyebaran kuman ke udara. Setelah itu, jangan lupa cuci tangan dengan sabun atau hand sanitizer. Tangan bersih, kuman pun pergi. Mari kita terapkan etika batuk mulai dari sekarang. Lindungi diri, lindungi sesama. Salam sehat dari RSUD Tanjung Tebat.